Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Jing mlam lai tê pai đuă surah Al-Baqarah ayat 282, ayat 286. Nah, jing gai ni jai pai bi surah Baqarah ya. Ya ayyuhalladzina amanu. Jai thâo makna ya, wahai gang-gang kông hŭ iman. Idza, hai pi lai. Tadayantum, pi dai năn hai pi nai phông hơi nhim lui ti gao, nhim lui ti kăn. Idza tadayantum bidainin. Bidainin sre. Hai pi nai phông hơi nhim lui ti gao, nhim lui ti kăn. Bidainin hŏng tơwă se nè, nhim hŏng tơwă năn nè. Ila ajalim musamma, nă pă pên bê đê kông hŭ kơmnăt. Hukum ya bơ, sunat bơ gơ̆ dai faktubuhu. Sunat bơ gơ̆ phông ñu gă. Nhim hăt 1000 đôla, gă hăt 1000 đôla. Hŏ bơ ñu mlŭm lao ñu kơmlah gă jui nă. Hŏ ñu vi vi ñu vơ. Wal yaktub bainakum katibum bil adl. Wal yaktub khĭn ñu bơ kơ ñu gă. Bainakum gang kông gă tê antara phông hơi nă, bainakum năn, katibun gang kông gă năn, bil adl, gang gă năn hŏng adl hai, tơ gă lơbeh. Đi năn gang đi, đi năn gang tiêh jui, gă ñu hŏng adl. Wala ya'ba, jui bơ kơ gang gă năn ñu kơmlah. Wala ya'ba, jui bơ kơ ñu kơmlah. Ya, wala ya'ba năn kơmlah, katibun gang kông gă năn. Bơ kơ jui bơ kơ ñu kơmlah, hai gang kông gă năn, an yaktuba, jui bơ kơ ñu kơmlah gă. Kama allamahullah, gă yua kơ Allah hŭ pơtô ñu gă năn. Kama yua kơ allamahu, yua kơ Allah hŭ pơtô ñu gă năn. Fal yaktub, khĭn ñu bơ kơ ñu gă gă năn. Wal yumlilil ladzi alaihil haqq. Khĭn ñu bơ ñu gă, pô nao wal yumlili ni. Makna ñu kơ bai bơ kơ gă lĕ kơ nhim lui ñu hăp bâo gă. Wal yumlili ni, fal yaktub nă gă, wal yumlili ni, bai bơ kơ gă. Alladzi alaihil haqq, hai kông yua gă năn gang kông nhim lui năn nă. Gang kông nhim lui năn gă. Wal yattaqillaha rabbah, khĭn ñu bơ kơ gang kông nhim lui năn bơ ñu hŭi ti pô hai, bơ kơ hŭi Allah hŭi ti pô ñu hai. Yua kơ wala yabkhas, jui bơ ñu krang. Wala yabkhas, jui ñu bơ ñu pơkrang. Minhu, mơ̆ng hơkê kông ñu nhim năn. Ôlah nhim gă hăp 1000 đôla, tơ gă lua lĕ 900 jui. Gă ñu kơnăp năn tơ pơkrang hă ñu jui. Phrâo nă fa in kana, yah lĕ mơta yơh. Alladzi gang kông, alaihi tơngŏ ñu năn, al haqqu, makna gang kông nhim lui năn, yah lĕ ñu năn, safihan gang kông pơtô. Thâo bai ô, thâo gă ô, lŏ nhim lui gang. Au dhaifan, arăng gang năn tŭn soi. Hŭ člat ô, sô gă, sô yua gôh, yua kê ô, săm gang soi. Wal au la yastati, ataupun ñu năn hŭ kuasa, ay yumilla huwa, ataupun ñu năn hŭ kuasa bai bơ kơ gă ô gai. Hŭ thâo yua gôh ô, thâo bai, kuasa bai bơ gă ô gai. Pơ hukum ñu ngă yua bơ wơ, fal yumlil. Khĭn ñu bơ kơ waliyu năn. Waliyuhu năn, khĭn ñu bơ wali ñu năn bai bơ kơ gang gă hŏng adl, bil adl. Pơ hukum ñu bơ, hukum hai pin nhim tơp a gang, nhim lui gang năn. Wastashhidu shahidaini min rijalikum. Khăn yơh ƀai kơ phung hơ dua gang lơkai kông tal mô, dua gang lơkai Islam kông tal mô anăn nă. Mơ̆ mơ̆ ngă saksi. Mơ̆ ngă saksi, mơ̆ nă wastashhidu anei dua wĕ phung hơ, dua gang lơkai Islam, ploh mai, mơ̆ng phung lơkai phung hơ anăn, mơ̆ ngă gĕ ngă saksi. Kơ ñim lui gak, ñim lui gak, ñim tơp ao anăn. Fa in lam yakuna rajulain, fa in lam yakun yơh lĕ ti hâu rajula, fa in lam yakuna rajulain, yơh lĕ hâu dua gang lơkai ôh. Dua gang lơkai kông hâu tal mô, gang Islam ñu hâu ôh. Fa rajulun, dua gang lơkai Islam kơ hâu gai, wamra'atan, hăng dua gang kơmai jơ̆ng. Hơgang lơkai, dua gang kơmai mơ̆ ngă saksi jơ̆ng. Mimman, mơ̆ng hơgang gang kông tardawna, kông phung hơ ridô, phung hơ bŏ tai, pih tai hăng phung ñu anăn. Minas shuhada, mơ̆ng gang gang kông ngă saksi anăn. An tadilla, hơi ta, an tadilla ihdahuma, an tadilla anei tansa. Hơi ta kơmai hơgang kơ anei anăn ñu wao. Ƀuh an tadilla, hơi ta hơgang kơmai kơ anei anăn ñu wao. Ihdahuma, hơgang mơ̆ng dua gang kơmai kơ anei ñu găp ñu wao. Fatuzakkira ihdahumal ukhra. Ploh nă hơgang kơmai gah anăn ñu pơdao wơ̆, ñu khan wơ̆. Jơ̆ng ngă saksi dua gang lơkai ôh anei. Kông tal mô gang Islam anăn, ploh nă dua gang lơkai kơ anei anăn hâu ôh. Mơ̆ hơgang lơkai, dua gang kơmai mơ̆ ngă saksi. Ploh nă yơh lĕ kơmai anăn hơi lĕ ñu wao hơgang, dua gang gĕ pơdao ñu ƀuh gĕ. Anei an tadilla, an tadilla bi anei anei an tansa ñu wao. Hơi ta hơgang kơmai kơ anei ñu wao. An ihdahuma, hơgang mơ̆ng tŏng dua kơmai kơ anei ñu wao. Fatuzakkira ihdahumal ukhra. Kơmai hơgang gĕ pơdao ñu wơ̆. Ôh lĕ tơ ñu ñim hăp pao biă mơ̆n. Pơdao ñu wơ̆. Wala ya'ba, jui ƀai ñu kơmlah. Hai asy-syuhada'u. Gang kông ngă saksi anăn jui ƀai ñu kơmlah. Ti tâo lei, idza hơbin lei. Ma du'u hơbin lei gang iêu mơ̆ ngă saksi tŏ kơmlah jui. Sebab ñu nă ngă saksi gang yơh. Hơbin lei mta gơ̆ng ta panh hang iêu ñu mơ̆ ngă saksi tŏ kơmlah jui. Djă mă ngă saksi ƀai kơ gang. Wala tas'amu, jui phung hơ thuñ. Allah lĕ jui phung hơ thuñ. Wala tas'amu, jui phung hơ thuñ. An taktubuhu. Thuñ mơ̆ng gĕ, mơ̆ng gă, ta lui tơpă se tơgăp anăn nă. Tuh ƀai lui anăn, saghiran hơsĭt sră kơ deh. Au kabiran ataupun lu kơ deh, yua tơ gă. Nă, hukum ñu yua tơ gă. Hukum wajib nă, hukum ñu sunnah mơ̆n tơpă gă. Ila ajalih, gă untuk tal bin kơmnot, gai kơmnot anăn nă. Yua kơ jing anăn nă, Allah đai anăn, dzalikum aqsatu indallah. Ngă anăn nă, bơgai kơ ñu lebih adil di sisi Allah. Bơgai hâu hai kơmlah hâu sebab hâu gă yơh, hâu sñe lăm anăn yơh, bơgai anei hâu đĭt mơ̆ đai yơh. Hâu hai kơmlah hâu. Yua lĕ hâu ôh kơmlah bơgai. Nơ̆ng kơ ñim hlăk 1 đôla gang prŏng. Kơmlah lĕ ñim mơ̆ pao mơ̆ kơm ta bơgai. Gă nao. Dua saksi čơƀaih lei, Islam pun čơƀaih lei. Sebab phĕ lŏm anei nă thâo gao msao gao tui mahkamah, tui talaka nă, gơ̆ng gao jơ anei yơh. Ƀu hai đe nă săm yang nă kơmlah gao nă thâo gao lĕ hơ sunat ôh, gao sunat hâu ôh. Yua kơ gơ̆ng ibadat ƀu hai nă thâo talaka ôh. Tapi gơ̆ng muamalah anei, phĕ lŏm kơ nă thâo yơh. Ƀu Allah đai ngăn čơƀaih lei. Ñim kơ deh kăt čơƀaih lei. Dzalikum aqsatu indallah, anăn yơh kông lebih adil, aqsat nă, lebih adil, indallah, di sisi Allah, wa aqwam, dan lebih yao, ƀuh kơ, ñim hlăk 1 đôla, kăt hlăk 1, čơƀaih mơ̆ng yơh. Lisy-syahadah, untuk kơ ƀu ngă syahadah anăn. Ngă saksi anăn. Wa adna, wa adna anei wa aqrab. Dan untuk ƀai ñu jĕ, alla tartabu. Untuk ƀai kơ ñu să song sai ti gao jui, lĕ ñim hlăk 1, nơ̆ng gao hlăk 9000 mơ̆n, nơ̆ng gao hlăk 8000 mơ̆n. Đa gă anăn untuk ƀai ñu lebih adil, lebih yao, lebih bơgai kơ ñu să song sai ti gao jui. Jing hukum ñim nă. Illa an takuna, melainkan an takuna tijaratan, jing lĕ ƀu blei sleh wơ̆, blei yao nao yao ma, yua kơ tơdah blei nă, blei kan, blei mơnŭ, blei gĕ anei, blei telefon, blei gĕ anei. Tijaratan hadiratan anei, mana blei sleh yao lui nao ma anei. Tudirunaha bainakum, blei leh yao lui, yao tơgăp nao ma anei. Pô lĕ yua pơ hukum ñu anăn, falaisa alaikum junahun. Ti hŭ dusa ti ngŏ phung hơ ôh. Falaisa alaikum junahun. Ti hŭ dusa ti phung hơ ôh. Alla taktubuha. Kông phung hơ ti hŭ gă anăn. Anei yua blei yao lui sleh nao ma yua čang gă kơ. Wa ashhidu idza tabayatum. Mĭn sunat ñu bơgai lĕ hơbin lĕ dua gak saksi mă hai. Anai kơ blai brei ñu kơmlah wơ̆t anai lĕ kơ blai brei hơm pin mơ̆ kơ. Sunat mơ̆n anai. Tuh saksi mă hai. Tuh saksi mă, ngă saksi lĕ ñu blai kan anai blai kâo yơh, tơpă ñu blai lâo anai blai kâo yơh. Wala yudarra, dan jui ngă brei ngă mudarat. Lĕ jui brei kơ gang ngă mudarat hai, ka ti pun gang kông gak anăn, tơtuh gương ñu jui. Wala syahid, dan gak ngă saksi anai tuh gương ñu gai. Jui yơh gai. Nưng kâo nâng ngă saksi soh ñu tuh gương gai, ƀuh kơ, sơmlăp hơ nâng ngă saksi kơ ñu yơh ƀuh. Brei kơ ƀu yao, ƀuh kơ. Brei tuh gương gang kông ha gak anăn jui. Dan tơtuh brei ngă, tuh gương gang kông ngă saksi anăn jui. Wa in taf'alu, yah lĕ phŏng hơ ti hu ngă ŏ, yah lĕ phŏng hơ ngă. Hơkĭ kông Allah khă phŏng hơ, fa innahu, kơ yua ƀu ngă čŏng anăn, fusuqum bikum, ñu ngă brei phŏng hơ anai jing fasik. Tơbiă mơ̆ng taat Allah. Jing Allah khă anai wattaqullah, khă ñu brei phŏng hơ huĭ taqwa nao pơ Allah, wa yu'allimukumullah, dan Allah ñu pơtô phŏng hơ anăn. Wallahu bikulli syai'in alim, dan Allah anăn thâo tŏng pih sesuatu anăn, thâo tŏng pih. Tơpă peng anai. Tadayantum, kông či lĕ ñim ti gao, ñim ti gan anai. Tabaya'tum wa ta'ataitum bid-dain, kông hơ phŏng blai slih ti gao. Ploh anai phŏng hơ blai slih gao hŏng tơwă anăn anai. Blai slih tơwă atâo ñim tơgăp ao ti gao anăn anai. Ajalin musamma, pin kông kơmnăt anai, waqtun ma'lum, ôkê. Pin kông kơmnăt. Falyumlilil ladzi alaihil haqqu. Makna ñu khĭn ƀĕ brei gang kông yua ñim lui gang anăn brei kơ ñu gak, ôkê. Yumli brei kơ ñu bai. Ăn madin gang kông ñim lui gang anăn. Ma alaihi minad dain. Bai brei kơ gak ñu ñim gang đơ lai, tơwă gang đơ lai. Wala yabkhas anai, jui brei ñu pơgang, wala yunqis. Ñim lui gang đơ lai, biă đơ anăn. Safihan anai kơ mubazziran mutala'iban. Gang kông pơtô, makna mubazziran ploh anai mubazzir gak, ñu pơtô anăn mơ̆ lui thâo anai plai lui anai, ƀuh kơ. Mutala'iban ploh, en ui leh loh anai, hŏng lui kăk anăn. Sebab ñu hu člat anai. Mơ̆ lui anăn mham, en anai ôh tơhŏ, ñu člat anai. Waliyuhu anai hai, waliyuhu anăn, al-qaim bi amrihi, gang kông chặt chẽ ƀu het ñu anai. Gang kông pơtô, gang kông tŭn soi, gang hu kuasa gak anăn. Mă wali ñu anăn, mă jơmnuih ñu. An tadilla ihdahuma anai, untuk huĭ ta ha gang kơmai mơ̆ng kơ anai ñu wơ̆, ƀuh kơ mukhafah, an tansa ihdahuma, huĭ ta ha gang kơmai ñu wơ̆, tơ ha gang kơmai kơ anăn, pơdao ñu wơ̆. Wala ya'bas syuhada'u idza ma du'u anai. Dan jui brei gang kông ngă saksi anăn ñu kơmlah, hai ƀing anăn kơ iâu mơ̆ng ngă saksi. Anai, la yamtani'un, jui brei kơ phŏng ñu kơmlah, minal ijabah. Ti ƀing anăn iâu anăn brei kơ phŏng ñu kơmlah jui. Idza du'u, ƀuh kơ ƀing anăn gang tơa mai, gang iâu mai, li iqamah asy-syahadah, untuk mơ̆ng ngă saksi. Yua mai, tơ kơmlah, tơ đuaĭ jui, tơ đuaĭ jui. Wala tas'amu, jui phŏng hơ thŏng, ƀuh kơ, wala tamallu min kitabatid dain, jui phŏng hơ thŏng mơ̆ng gak. Gak kơ, gak tơwă xe gang tơ thŏng jui. Ñim gang, ƀuh thŏng ñu, đa gak, thŏng ñu ƀuh. Ad-dain anai kơ, xe, ad-din anai, ugama. Čŏng tơpĕh mơ̆n, kơ ta sa mơ̆n anai. Ad-dain anai, xe, ad-din anai, ugama. Ila ajalih, ƀuh kơ ila waqtihi ma'lum. Ila waqtihi al-ma'lum. Anai pă pin kông gang kơmnăt. Lĕ ñim tŭm blan, atâo ñim tŭm thŭn. Aqsatu anai a'dalu, lebih adil, ƀuh kơ. Wa aqwamu anai, wa aswabu, lebih yao. Kơ yua gak yua lebih yao, lebih adil anai hai kơmlah jing. Wa adna, lang lĕ wa aqrab, ƀuh kơ anai, jĕ. Alla tartabu, jui brei kơ phŏng hơ anăn, să song sai ti gao. Ƀuh kơ anai, aqrab ila nafyi syak. Kơ yua ñu lebih jĕ nao pă tơset ƀu să anăn anai. Wala yudarra, la yajuzu al-idrar bihima. Jui ngă pap, jui ngă mudarat. Gang kông ngă ha gak anăn, ploh gang kông ngă saksi anăn, tơ ngă pap ñu jui, ngă mudarat ñu anai. Fusuqun hơkĭ makna fusuq, khurujun an ta'atillah, tơbiă mơ̆ng taat Allah. Pă anai, makna ayat kông yua gơ̆ng tơwă xe gang anai, ñim lui gao đa gak anai tah jing gang lăm Quran anai. Hala mơ̆ng yua ayat anai. Ulama lĕ gak, ayat pih tah lăm Quran ayat anai yua anai. Hala mơ̆ng yua. Biă gơ̆ng gak, ta ñim lui gao, ñim lui gan anai. Kơ yua gơ̆ng anai yua anai, msao gao lu anai ƀuh. Jing čơƀai. Kơmlah gao lu anai. Hai nai kơmlah snăn, ôkê. Jing pô mjai tah mjai gơ̆ng ni. Makna ayat 242, wahai gang-gang kông hŭ iman ni. Pô iu gang iman tlâo gai, ôkê. Iman tu lai kơ neh. Hơbĭ lĕ ñim yua gă. Ôkê lĕ ƀuh kâo ni iman khăng lô, kâo ni ung tun yơh, kâo ung kem gĕ, hơbĭ tai ôh, kăn jai pơm nuih ni ôh nă. Ƀă hŭ tu lô sunat gă gă yơh. Hơi khen ung kem kơ neh, khen ung tun kơ, khen ung chui kơ neh. Iman nă tu lai kơ neh. Ñim yua gă yơh, ƀuh lĕ nă pô iu lĕ wa, ya ayyuhallazina amanu ƀuh kơ. Hơi lĕ gang lĕ ung kâo iman tu ni, kâo amanah tu ni hơbĭ tai ôh. Mă gơ̆ng ñim hơbĭ tai ôh, gơ̆ng gă gă. Mă wahai gang-gang kông iman, hŭ iman. Hơbĭ lĕ phông hơi pơgai tơgăp pơgai kơ găo ñim, kông ta băk tâo kơmnot, ƀuh kơ. Hơgă wĕ phông hơi, hơgă. Khen yơh pơgai gang kông hơgă năn adil hai. Tŭ đi tŭ păn kai kơ ni kơ tih yui, ƀuh kơ. Gă ñim hăl ksa lua gă, hăl sơmlăn tâo kơ ôh ta hŏ. Pơgai ngă năn chui. Pơgai gă năn adil hai. Dan chui yơh gang kông hơgă năn kơmlah mơ̆ng hơgă yua kơ Allah hŭ pơtô ñu, tŭ kơmlah yua gă yơh pơ. Yua năn yơh. Khen yơh pơgai gang kông ñim năn hơgă dan bai hŏng čơƀaih pă akĭ kĭ kông ñu ñim năn. Ñim đơi lei, gă bloh bai čơƀaih. Dan pơgai ñu huĭ wĕ nă pă Allah pô ñu ni. Ƀuh mơ̆ng ni tŭ đaŏ iu iman ni tŭ đaŏ pơhuĭ pô kơ ni. Pơčung ayat năn tŭ huĭ pô kơ, sebab ñu gơ̆ng ñu kơmlah, kơmlah găo. Dan chui yơh ñu pơkang hasa hasa sô sê tô mơ̆ng tơgăp tơwă năn. Ƀuh kơ ñim gă đơi lei, pia đơi năn tŭ pơkang chui. Yah lĕ gang kông ñim năn pơtô ni. Atâo tŭn soi, atâo ti hŭ kuasa bai ôh, thâo bai thâo kĭ ôh. Atâo pôn tŭn soi, atâo pôn pơtô, thâo bai iĕ gô, thâo gă ôh kơ, ngă yơh pơ. Khen yơh pơgai kơ wali ñu năn nă, gang tơm nang ñu, gang jơmnuh ñu năn, bai pơgai gang hơgă hŏng adil, bai pơgai gang gă năn. Lĕ gang ni, ñu ñim đơi lei, đơi lei. Dan tuah wĕ phông hơi, dua gang saksi lĕ kai Muslim. Lĕ kơmai jing ôh nă, kơmai yơh dua gang lĕ kai hơgang. Hŏ khen mơ̆, kơmai pă gang kơ jing ôh gai. Hŭ lăk čĕ ta hŭ lăk kai năn hơgang mơ̆ng yơh. Ôkê, ôh, lăk kai čan lăk kai mơ̆ng kơmai pă gang jing ôh gai. Hŏ kông ñu nă lăk kai dua gang, kông tal mô, gang Islam năn nă. Yah lĕ hŭ lăk kai dua gang, ôh, lăk kai hơgang, kơmai dua gang. Mơ̆ng kơ dan tuah wĕ phông hơi dua gang saksi lăk kai Muslim ni. Yah lĕ ti hŭ dua gang lăk kai ôh, mơ̆ hơgang lăk kai Muslim, hŏng dua gang kơmai Muslimah. Čơƀaih. Hŏng kơ, hŏng phông hơi ri dô pŏk tai pơgai phông ñu ngă saksi năn. Huĭ hơgang mơ̆ng tŏng dua gang kơmai năn ñu wơ̆, ƀuh kơ. Dua gang ñu wơ̆. Ñu wơ̆ hơgang. Pơgai hơgang kơmai nă tơgai năn ñu pơtao găo ñu wơ̆. Pơtao wơ̆. Chui yơh gang kông ngă saksi năn kơmlah, hơbĭ lĕ gang iu mă ngă saksi tŭ kơmlah chui. Tŭ đuaĭ tao chui. A lĕ ang yao lui, lô yao lui năn. Tơ mă ngă saksi pơgai gang. Gơ̆ng gao ñu jing kô năn pô tŭ kai thê mơ̆ng kô năn. Dan chui yơh phông hơi alah mtah hơgă tơgăp ñim năn mơta phiên kơmnot čơƀaih laih tŭ alah mtah chui. Yua tơ lĕ kơ ni năn ñim lui gang alah mtah ôh, đa kŏt alah gă. Tŭ alah mtah chui. Smŭm ta tơgăp năn tơkĭ atâo lu. Yap tơgă. Ngă yua năn lebih hŭ adil ƀuh kơ, ti sisi Allah. Phŏt phŏt khăng kơkoh dalam bŭ saksi ni. Untuk pơgai phông hơi să song sai ti găo chui. Gă čơƀaih mta saksi, čơƀaih mta đĕt mơdai mta sơñe yơh. Song sai kĭ gai ƀuh kơ. Tơtapi ni, bŭ plei slih dŏ mơnao găo. Kông yau pơgai kơ găo nao mai, ti hŭ tu sa ti ngŏ phông hơi ôh, kông phông hơi ti hŭ ôh hơgă ñu năn. Plei slih čang gă ôh kơ hŭ gai. Tapi dan sunat pơgai phông hơi ngă saksi dalam bŭ plei slih ti găo. Ngă saksi năn hŭ sunat mơ̆n, ngă ôh kơ hŭ gai yua kơ tơ tơnap plei đăp đan. Nưng găo iu ngă saksi pơgai ƀuh, nưng găo tơ đaŏ tuah mơnuih saksi kơ năn. Ƀuh kơ. Ti plei đăp đa tơ sang, đăp đa kơ Islam ôh kơ năn, ñu mơ̆t ñu tuah mơnuih ngă saksi kơ năn, ƀuh kơ. Dan chui yơh pơgai gang kông ngă, pơgai kơ gang ngă mudarat, ti gang kông hơgă năn. Dan gang kông ngă saksi năn. Ƀuh kơ nưng găo tŭ sơmlăt hơi ngă saksi gơ̆ng. Nưng pơgai ngă saksi yua năn. Dan yah lĕ phông hơi ngă hơkĭ kông gang khă phông hơi. Sơbiă biă bŭ ngă yua năn, ñu ngă pơgai gŭp phông hơi năn tơbiă mơ̆ng taat Allah. Dan takwa wĕ phung hưn apăng Allah ƀuh deh. Takwa dua klâo ƀăng ñu lăm ayat anei. Dan takwa wĕ phung hưn apăng Allah, dan Allah ñu pơtô phung hưn. Dan Allah anăn phŏt phŏt thâo gĭl gĭl sesuatu. Thâo tơpih mơ̆ng ñu. 40. 49. Mĕt ai, mĕt săk ai. Wa in kuntum, makna ñu lač, yah lač mda yơh phung hưn. Wa in kuntum, yah lač mda yơh phung hưn. Ala safarin, tơ ngă msafir, tơ ngă đăm nao tui jơlan. Pluh anăn ñim tơgăp ti kâo, ñim lui ti kâo anei. Dua gang nao tui jơlan anei. Hua hai ngă saksi. Ôkê. Dua gang nao mđôn kri kơ utaho nao đĭ jơlan, đĭ apoh lan kâo. Pluh gang lui ñim kâo anei, dua hai ngă saksi anei. Wa in kuntum ala safarin, yah lač mda yơh phung hưn, tơ ngă đăm nao tui jơlan. Wa lam tajidu katiban. Pluh hŏ hai gă bgai ôh. Hŏ hai ngă saksi gă bgai ôh anei. Ngă ih ƀơ ƀơ. Farihanum maqbudah. Yau mơ̆ gĭ mơ̆ tăng, tăm ih tăng ih. Utaho lĕ ñim lui ntah 100 đôla, nao tui jơlan kâo. Hŏ hai ngă saksi yap tăng lĕ mơ̆ telefon čĕ tăng. Ih tăng, ih čăm ih. Tăng anei čăm ih tăng anei yơh. Tơ̆ng. Tơ̆ng anei ƀuh kơ. Dan yah lač mda yơh phung hưn tơ tui jơlan, Islam čơƀai mơ̆ ƀuh kơ. Pluh phung hưn hŏ dua hai gă saksi bgai ôh. Farihanun, tăng anei. Maqbudah, mơ̆ đăp đa anei tăng nao lĕ hưn bgai lui kơ ñim 100 đôla mơ̆, kơ bgai telefon hưn păn. Yơh kơ bia lui hưn wơ̆, hưn bgai telefon kâo wơ̆. Čơƀai mơ̆ng yơh. Čơƀai kơ anăn, hŏ kơ lĕ, ui, phu mang kâo, pi tai kâo. Kâo čơ gơ̆ anăn gơ̆ gai mơ̆. Bi lĕ kơmlah kâo yơh, tơ phu mang kâo yơh ƀuh kơ. Kơ anăn tăng mơ̆n čĕ, mơ̆n čĕ pi tai mơ̆n, hŏ kơ lĕ ƀơ̆ng yơh, blan anei kơ čĕ pi tai mơ̆n. Hă? Ôkê? Hă, hai kơ anăn tơm yơh hukum yơh, tơ tơ am ngŏ hukum anei. Kơ ung kem, ung kem, ung tun kơ mơ̆n. Yau, čơƀai lah. Tơ̆ng pih mơ̆ yơh. Yah lač anăn. Fa in amina ba'dukum ba'da anei. Yah lač phung hưn pi tai ti kâo, pi tai ti găn anei. Fa in amina, yah lač phung aman anăn, pi tai yơh. Ba'dukum mnưng phung hưn, ba'da mnưng. Phung pi tai kâo, pi tai găn yơh. Falyu'addi, khăn yơh bgai ñu pơdơh. Bia wơ̆, allazi u'tumina amanatahu. Pơdơh hơgĕ kông gang čĕ amanah, bia bgai ñu pơdăng kơ anei anăn. Amanatahu, ƀuh kơ. Yah pơdăng yơh, utaho lĕ čĕ ôn wi pơdăng anei, bgai lĕ ñim 100 đôla mơ̆, bgai telefon pơdăng wi lĕ. Kơ ôh, anei pi tai mơ̆. Anăn gơ̆ kăt ƀuh kơ. Yah lĕ kăt khăn đŏk tăng kơ kơ ôh kơ. Ƀuh anăn wal yattaqillaha rabbah, khăn yơh bgai ñu hơi pô ñu hai anei. Hơi lĕ ang lĕ kơ pi tai lŏ mơ̆ gĭ tăng ôh. Ƀơ̆ng kloh jing ôh kơ. Wala taktumus syahadah, jui yơh phung hưn pơdŏ, ƀu ngă syahadah anăn, tŏ pơdŏ jui. Pô lĕ wa may yaktumha, hai hai ñu pơdŏ syahadah anăn, ha anei mơ̆ng, nao mơ̆ng syahadah. Dan hai hai ñu pơdŏ ƀu syahadah anăn, ƀu ngă saksi anăn, fa innahu asimun, biă biă ñu gang kơ pơdŏ syahadah anăn, asimun hơgĕ dosa. Qalbuh, makna ñu tai ñu dosa, tai ñu kơƀŏt yơh anăn. Qalbuh anăn, tai ñu anăn. Wallahu bima ta'maluna alim. Dan Allah anăn phŏt phŏt thâo hơgĕ hơgĕ kông phung hưn ngă anăn. Ƀuh lĕ ayat anei Allah mda lĕ tŏ jung ayat lĕ Ghafurur Rahim ôh. Ƀuh kơ? Lĕ Allah anăn phŏt phŏt mơak phŏt phŏt. Nĕt năm ôh. Kơ yua ƀu ñim lui gang yơh bia yơh. Đa ƀơ̆ng kloh lui gang lŏ đa Allah mơak phŏn ƀai tơkai ƀu jing. Ƀuh kơ? Anăn tŏ jung ayat anăn Allah mda sŏm rŏm hŏng gơ̆ ngă ƀơ̆ng yơh. Ƀuh kơ? Ang lĕ, ô, tŏ jung ayat anăn Allah Ghafurur Rahim, pô mơak bgai mơ̆n. Kơ nĕt năm mơ̆n kơ ƀơ̆ng kloh jing ôh. Anăn pi anei Allah čĕ Ghafurur Rahim ôh. Quran pô bia anăn, yơh mă lĕ geh păng mơ̆ ƀuh kơ. Pi gai ayat gai Allah čĕ Ghafurur Rahim. Pi anei čĕ ôh, ngă bgai kăm Allah lĕ hơgĕ hưn ngă kơ thâo tơ̆ng pih. Ayat bloh mkăn anei kơ ƀuh, ayat mkăn anei kơ. Pô thâo tơ̆ng pih. Alim. Lillahi makna milik pô, tơgăp pô. Samrăp pô, ma fis samawati wa ma fil ard, hơkĭ dŏ ngŏ lơngĭ, dan hơkĭ dŏ ngŏ lŏ ni, tơgăp pô tŏng pih. Ƀôh ti pin tơm ta bla, atâo pin ta mĕt pŭt jeh ta jơlai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mơ̆n tơlơi ni tơgăp Allah tŏng pih. Allah khen suă nao kơ lai, Allah khen mơ̆ nao kơ lai. Kơ hô gai. Wa in yah lai, tubdu, phung hơpă tơdang. Pô tơdang ki esa sa, ma fi anfusikum, dŏ lăm gŭ ƀŭ phung hơ. Au tukhfuhu, ataupun phung hơ pơdŏ. Yuhasibkum bihillah, kơ Allah mơ̆ mă jơnum jơmgah pai kơ phung hơ gai. Hơkĭ kơ deh kơ phung hơ pơdŏ, dŏ lăm gŭ ƀŭ phung hơ, ataupun hơ pơdang, Allah mơ̆ jơnăn mă jơnum jơmgah pai kơ phung hơ gai. Fayaghfiru liman yasha, Allah năm ah ampôn pai kơ hai kông Allah khen. Fayaghfiru, Allah năm ah ampôn, liman, pai kơ gang lai, yasha, kông Allah khen. Wa yu'adzibu, dan Allah ngă azab, man yasha, gang halai kông Allah khen. Wallahu ala kulli syai'in qadir, ƀôh, Allah năn kuasa ti ngŏ gel-gel sesuatu. Ayat ni sunat pai tơlâo đih pai ayat ni, dua ayat surah čang kloi Baqarah ni. Nabi lah hai hai tơlâo đih ñu pai ayat ni, Allah čơga ñu mơ̆ng ƀŭ kơyah kơiêng tŏng pih hăm lăm, čơga mơ̆ng čô, mơ̆ng kĭ tŏng pih mơ̆ng yơh. Tơlâo đih na sunat pai ayat ni. Tari ayat gai Nabi lah hai hai tơlâo đih ñu pai dua ayat ni ni. Pahla ñu smô wơ̆ng tơng sơmyang mlam ƀơ̆ng yơh ni. Tơ wao jui. Tơ đih, tơ hội čô, hội kĭ mơi blah ƀơ̆ng pai ayat ni. Đăp ñu. Amanar Rasul dua ayat ni tơlâo đih na sunat pai pai. Amanar Rasul dua ayat ni yơh. Amanar Rasul đih ayat tăn ni ni. Pai. Mơ̆n pô čơga tơ tŏng pih mơ̆ng ƀŭ kơyah kơiêng hăm lăm năn ƀơ̆ng yơh. Tŏng tơgăp ao tơgăp, tŏng nư̆ čô tơgăp, tŏng gŭp sĕ tơgăp, pô čơga tŏng pih hăm lăm năn. Amana, hô iman yơh. Ar-Rasul, Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam năn, hô iman yơh. Bima unzila ilaihi min rabbihi, hŏng hơkĭ kông Allah hô pơtơkŭn pai kơ kăt mơ̆ng pô năn, mơ̆ng Allah năn. Wal mu'minun, dan gang iman, gang mukmin kơ iman tŏng pih năn gai. Hơkĭ kông Allah pơtơkŭn mai năn. Kullun tŏng pih phung ñu năn lai ni, amanna billah, phung kâo hô iman Allah yơh, rukun iman yơh ni. Phung kâo hô iman Allah yơh ti sa, wa malaikatihi, phung kâo hô iman hŏng malaikat, malaikat Allah yơh, wa kutubihi, rukun ti klâo ni, phung kâo hô iman hŏng kitab, kitab Allah yơh, wa rusulihi, dan phung kâo hô iman hŏng rasul, rasul Allah yơh. La nufarriqu baina ahadin min rusulih. Phung kâo ti hô nơh nĕk ôh. Baina ahadin min rusulih. Ti antara hơgang mơ̆ng rasul, rasul năn. Hơbĭn lĕ hăp dua lơ̆m mơ̆ng Nabi năn. Kafir hŏng hơgang Nabi jing kafir yơh. Ôh, thâo lĕ ji tŏng pih, iman tŏng pih, ji Nabi Adam ôh. Iman Nabi Adam ôh kafir yơh. Yua tơ ji tŏng pih dua lơ̆m mơ̆ng năn mơ̆ng yơh năn. Sŏ hơgang jing ôh, sŏ hơgang jing kafir mơ̆ng yơh. Năn jing kơ phung ahli kitab, ñu tui tŏng pih ngăn, ñu iman mă pơtăn Nabi Muhammad ñu tui ôh ni. Lĕ jing Islam jing. Jing mlai. Tui tŏng pih. Wa qalu, ƀôh kơ. Dan phung ñu lai, gang Islam năn sami'na, phung kâo hơmĕt yơh, wa ata'na, phung kâo tŏk ăt tui yơh. Pluh năn ghufranak, mơah pai phung kâo ha Yang Bơhơi Allah, Rabbana, pô phung kâo, wa ilaikan masir, dan nao pă hơ ya Allah phung kâo akan tơlăp nao tŏng pih. La yukallifu, makna Allah ti hô pơtrao ôh. Allah ti hô pơđai trao ôh, ti hô pơtrao ôh. Allah năn ti hô pơtrao ôh. Nafsan gŭp hasa hasa, illa wus'aha, melainkan hŏng kuasa gŭp năn yơh. Ƀôh kơ? Allah lĕ mă đai tơ sơmyang phŭt tu hơgai hăm lăm hăp pâo rơăt, hơlen rơăt, tơ lĕ ngă trôh. Allah đai tơ hăp tĭt tŭp tŭp kâo, ƀôh kơ? Jing tŏng pih ibadat Allah ti hô đai tơ ngă trôh mơ̆ng gŭp kuasa tơ ôh. Năn jing tŏng pih ibadat năn gŭp ê ngă jing. Tapi mai gŭp năn ngă ôh mơ̆n. Năn ayat ni ni Allah ti hô pơtrao gŭp hasa hasa năn. Hô ti pơtrao melainkan đai hŏng kuasa gŭp ngă năn yơh. Laha samgăp gŭp năn ma kasabat, hơkĭ kông ñu ngă sem năn samgăp ñu. Wa alaiha, dan tu sa ti ngŏ gŭp năn nă, gŭp hasa hasa năn, ha nă mơ̆ng gŭp năn nă, nafsan nă, laha nă, nă mơ̆ng nafsan, wa alaiha kơ nă mơ̆ng nafsan gai. Makna ñu laha samgăp gŭp năn, hô pahla hơkĭ kông ñu ngă, hơkĭ kông ñu usaha năn. Wa alaiha, dan hô tu sa nă ti ngŏ gŭp, ngka ni nă gai, maktasabat, hơkĭ tu sa kông ñu ngă năn. Yua lĕ ngă pahla, hô pahla, ngă tu sa, hô tu sa. Dua ni, Rabbana, bơhơi pô phung kâo ni, la tu'akhizna, jui yơh hơ mơ̆ tuih ti phung kâo. Rabbana la tu'akhizna, jui hơ mơ̆ tuih ti phung kâo, makna gel gel tơlâo đih ti dua ni ƀôh kơ. Allah mơah pai tơ ni. Wahai Allah, jui yơh, hơ mơ̆ tuih tui phung kâo, in nasina, yah lĕ phung kâo wao. Tŭ mơ̆ tuih jui, yah lĕ phung kâo wao. Au akhta'na, ataupun phung kâo ngă čŏng ti hô čŏng khen ôh nă. Phung kâo čŏng plŏ hô čŏng khen ôh. Mlŏ nă nă. Rabbana, wahai Allah, wala tahmil, jui hơ pơtrao, alaina ni, pơtrao mai tui ngă phung kâo. Isran, pŭ hina hua. Kama hamaltahu, yua kơ hơ pơtrao. Tơt pơtrao năn, alal ladzina, ti ngŏ gang gang kông, min qablina, ti lau phung kâo. Allah pơtrao umat Nabi Musa ngă tusa ngă yơh bơ, ti ba ti lau nă. Yua ngă yơh bơ. Umat Nabi Musa ngă tusa, yua păm tai kâo eng nă nă, khen tao băt nă nă. Biă kơ ti ba kơ ti lau nă. Tapi Nabi drei pô đao, drei lakau dua, drei đao Allah, drei Allah pơtrao đao drei, yua kơ umat ti lau jui, bơ kơ. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Rabbana ni, wahai Allah, wahai pô phung kâo, wala tuhammilna, jui hơ pơđao phung kâo. Ma la taqata lana bih, jui hơ pơđao phung kâo, plŏ pơngŏ pưn ñu ba phung kâo. Tơp đa ngă jui. Nă noh, yua kơ ñu tơka mni, đa hơdĕt tơp kâo bơ tơkôh. Wa'fu anna, mơah ampôn bai phung kâo hai, wa'fu anna. Waghfir lana, kâo mơah ampôn gai. Tapi wa'fu ni pô mơah ampôn yơh, pô lŭp ngăn ƀơ̆ng yơh, lŭp tusa bai drei ƀơ̆ng yơh, ulama laĭ. Waghfir ni Allah mơah ampôn, tapi ngăn drei ni dŏ lăm đăm benci kông yơh. Tapi Allah mơah bai. Tơng neh, yua lĕ dŏ dunia bơ, gang lơ̆k leng tuh. Plŏ năn lŭp ngăn năn dŏ đăm benci khmao ni ƀơ̆ng yơh. Dŏ lăm blacklist ni ƀơ̆ng yơh. Plŏ nao kalimah waghfir ni, Allah mơah yơh, tapi ngăn năn dŏ mơ̆n. Tusa năn dŏ mơ̆n, tơng Allah mơah bai. Wa'fu ni mơah bai yơh, plŏ lŭp. Ha, lŭp ngăn ƀơ̆ng yơh, lŭp tusa ti ngă nă kơ. Ha, pơsat tơng pih ƀơ̆ng yơh. Ñu nă jing Aisyah, tip Nabi lăk su Nabi lăk, ya Rasulullah. Yah lĕ lĕn thâo lĕ mlam ni ni, mlam Lailatul Qadr kâo tơt, lĕn yua dua kơ. Nabi đa dua bơ kơ, Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Dua đơ năn yơh. Tăng dua lu kơ yua lĕ ulama lĕ yah lĕ Allah ñu mơah bai yơh, kơnŏp tŏk pih. Hajat dunia tu, dan hajat akhirat pô ñu mơah tŏk pih. Nabi tŏk dua hăng pơnă mơ̆n kơ. Pô nă warhamna, wahai Allah, năm phung kâo hai. Anet năm phung kâo ni, anta maulana, hơ ni yơh, gang kông tŏng phung kâo ni. Fansurna, hơ tŏng phung kâo hai wĕ, alal qaumil kafirin, tơ ngŏ gang kông kafir. Gang kông čang, gang kông pơmlah năn. Makna faridatum maqbudah, jing farihanun nă, mlŏ. Farihanun ni, hơkĕ ta drăp tăng nă. Maqbudah ni nă čĕ tăng tơ gang, nă čĕ čăm gang nă nă. Bơ nă Allah lĕ idfa'u ila sahibil haqq syai'an li dhaman haqqihi, bơ kơ. Kơ ñu bai kơ pô hơ bai ataupun bia čĕ nă pă čĕ kơ hơ sa sa ti ngă gang kông ñu bai đăp đa bai kơ pô hơ ñim năn. Syai'an kơ kơ leh. Li dhaman untuk tơna hak ñu bơ kơ. Yua lĕ bia lui ôh kăng khe ti năn yơh. Fa innahu asimun qalbuh bơ kơ. Bia ñu năn tusa tai ñu lăng lĕ. Fa huwa zu qalbin fajir, ñu năn tai kông kơ fajir kơ yah, tai kông kơ ƀŏt. Tai kông ngă tusa. Tubdu, makna pơtơdang, tuzhiru. La nufarriqu, makna ñu phung kâo ti hơnơh nek ôh, tŏng pih rasul lăn, iman yua kâo. Bơ kơ nu'min bi jami' ar-rusul, phung kâo iman tŏng pih rasul, rasul năn. Ghufranak, ni, natlub maghfiratak, phung kâo lakau mơah ampôn hŏng hơ. Wus'aha, qadra ma tutiq, bơ kơ. Makna semnun kông kơgŭp nă kuasa ngă. Laha ma kasabat, makna săm găp gŭp asa asa. Ñu hô pahla hơkĕ kông ñu ngă bơ kơ. Man fa'ala khairan nala ajruhu. Hai ñu ngă sem, maka ñu hô pahla sem tơ ñu năn. Pahla kông sem kông ñu ngă năn. Wa alaiha maktasabat. Gŭp lai ñu ngă kơ yah, maka tu ñu tusa ñu ngă năn bơ kơ. Ai, wa man fa'ala syarran nala jazaahu. Hai ñu ngă kơ yah bơ, ñu hô balasan kơ yah ñu ngă năn yơh. Isran kông jơlan kơ ni lĕ. Pŭ trao, pŭ hina năn nă. Ahdan la nutiq al-qiyam bihi. Pŭ het perintah kông drei hô kuasa ngă ôh. Hô kuasa ngă ôh. Ma la taqata lana bih. Lăng ñu laĭ ma la nastati'uhu, hơkĭ kông phŏng kâo ti hŭ kuasa ngă ôh. Anta maulana, lăng laĭ anta waliyuna, hơi anai yơh wali kâo, hơi anai yơh gang kông tŏng kâo, tŏng phŏng kâo, wa nasiruna, hơi anai yơh gang kông tŏng kâo yơh kâo mơ̆n. Mana ñu sô kơ, sô khĭn sô kơ mana. Mana yơh kâo ñu pơtrao jui. La tuhammil hăng tukallif anai mana. Sĭding, sĭding kâo mơ̆n. Sĭding kâo mơ̆n. Anai pơtrao. Lăng pă mana dua, ayat 283. Anai. Dan yah laĭ mơta yơh phŏng hơi dŏ tơlăm safit ih. Tơbloh ti hô hai hơgă brai phŏng hơi ôh. Ñim lui kâo hai hơgă brai ôh anai. Khĭn yơh brai gang kông ñim anŭn. Gang kông ñim tơgăp anŭn, mơ̆ pơđăp pơđa čĕ kơdơ̆ng hŏng gang kông brai ñim anŭn păn. Brai ñim anŭn păn. Maka yah laĭ mơnơ̆ng mơ̆ng phŏng hơi pih hơtai ti kâo mơ̆n. Maka khĭn yơh brai gang kông păn amanah anŭn, amanah tơgăp anŭn, pơdăng anŭn, hơkĭ pơdrơh amanah kông gang brai ñu păn anŭn. Dan brai ñu kơ huĭ wĕ nao pơ Allah pô ñu. Anai dan ti hô harus ôh phŏng hơi pơtao bŭ saksi anŭn. Dan hai hai yơh ñu pơtao saksi anŭn. Tăn tô jơ̆ng yơh hơtai ñu anŭn hơtai kơƀŏt. Dan Allah anŭn phŏt phŏt thâo pă hơkĭ kĭ kông phŏng hơi ngă. Mana ayat 284, milik Allah mơ̆n. Thâo păng milik kơ? Mana tơgăp Allah mơ̆n. Tŏng pih hơkĭ hơkĭ kông dŏ ti mơngŏ lơngĭ dan ti ƀŏ lŏ. Tơgăp Allah tŏng pih. Dan yah laĭ phŏng hơi pơtơdang hơkĭ hơkĭ dŏ tơlăm gup gup phŏng hơi. Atâo phŏng hơi pơtao ñu kơđeh tăn tô Allah thâo ñu. Allah akan jơnum jơmgah ñu, jơnum jơmgah khe ñu brai kơ phŏng hơi. Maka Allah mơoh brai kơ gang hlơi kông ñu khĭn, dan Allah ngă azab ti gang hlơi kông ñu khĭn. Dan Allah anŭn phŏt phŏt kuasa ti ngŏ gel gel sesuatu. Ayat dua, ayat akhir anai yơh kông laĭ sunat pơ kơ tơpă. Tơlăm hasa tiga Nabi tơkha laĭ dua hadih, hadih ti sa. Nabi laĭ hai hai tơlăm đih ñu pă dua ayat akhir surah Baqarah anŭn, pahla sơmô gang dơ̆ng sơmiăng mlam. Tari ayat gai laĭ, pahla sơmô hŏng ngă, Allah čơgam pŭ kơyah kơyeng pơ kơ ñu hăm mlam anŭn anŭn. Tari ayat, ta hadih gai gai. Ñu pă hasa huruf dŏ lăm ayat anŭn. Hasa huruf kông ñu lơkâo dua anŭn Allah pơi tŏng pih mơ̆ng yơh. Čơni anai kơnơ̆ng sem anŭn kơ anai. Hơkĭ kông ñu lơkâo dŏ lăm dua ayat kơ anai Allah pơi kơ ñu tŏng pih. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana kơ anai kơ anai. Kĭ anŭn ñu dŏ tŏng pih. Anŭn sunat tơlăm đih anai pă. Pă dua ayat anai anai. Kơ anai yơh laĭ tơdŏm, tơpă tui telefon anai ƀôh kơ. Jing mana ñu laĭ, mana ayat 285, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hô iman hŏng tŏng pih wahi kông gang, anai Allah hô pơtrŭn mai brai kơ ñu mơ̆ng pô ñu. Dan gang gang iman kơ iman yua anŭn gai. Tŏng pih phŏng ñu hô iman hŏng malaikat, malaikat ñu, kitab, kitab ñu, dan rasul, rasul ñu, tŏng pih gang iman anŭn mơjai laĭ anai. Phŏng kâo ti hô ôh nơh nek ti antara hơgang, hơgang mơ̆ng rasul, rasul ñu. Bahkan phŏng kâo iman hŏng tŏng pih phŏng ñu, phŏng rasul anŭn. Dan phŏng ñu mơjai laĭ. Phŏng kâo hơmĕt yơh dan phŏng kâo taat yơh. Mơoh brai kơ phŏng kâo hai wĕ. Wơ̆t hơi, hơkĭ anai. Wơ̆t hơi pô phŏng, wơ̆t hơi kĭ anai. Wơ̆t hơi, wơ̆t hơi pô tŏng pih kâo, wơ̆t pih pô mơ̆n anai. Wơ̆t hơi pô tŏng pih kâo. Dan nao pă hơi yơh, lơpĭ kông iâu gang tơlŏp. Anai, dua ayat anai yơh, la tukallifullah, la yukallifullah. Mana ayat 286. Ayat ti 10 yơh. Ayat akhir yơh anai. Allah ti hô pơtrao ôh nao pă hasa hasa gup anŭn. Melainkan hŏng kuasa ñu mơ̆n. Allah pơđar kơ hasa hasa anŭn, đơ̆ng hŏng kuasa manusia ngă anŭn yơh. Hai hai yơh ñu ngă sem, maka ñu hô sem. Tan hai hai ñu ngă kơyah, maka ñu hŭ kơyah. Wahai pô tŏng bih kâo ni. Čui yơh hơ mơ̆ tuih ti phŏng kâo. Ni dua kĭ kơ pô tun mơ̆ tlŏng đih čan ni ni. Yah lai phŏng kâo wao, atâo phŏng kâo ngă čŏng. Wahai pô tŏng bih kâo, čui yơh hơ pă trao ti ngŏ phŏng kâo mơ̆ng hơtum hơtum bŭ trao. Yua kơ hơ hŭ pă trao nao ti ngŏ gang gang kông tlâo mơ̆ng phŏng kâo. Wahai pô tŏng bih kâo ni. Čui yơh hơ pă trao ti ngŏ phŏng kâo, mơ̆ng hơkĭ hơkĭ kông phŏng kâo ti hŭ kuasa ngă ôh anăn. Hơpôh hơwĕ tu sa tu sa phŏng kâo, ƀôh jơlang lĕ hơpôh anăn, wă phu anăn, mơah yơh hơpôh lăp ngăn kơ. Mă hơpôh hơwĕ tu sa tu sa phŏng kâo, mơah hơwĕ bơgai phŏng kâo. Tan anĭt gơnam hơwĕ mai pă phŏng kâo. Hơ yơh pô kông, hơ yơh pô phŏng kâo. Maka tŏng phŏng kâo hơwĕ nao ti ngŏ gang gang kông kufur anăn.